Irene Rosales desvela que lleva 2 meses sin hablar con Kiko Rivera. Él se distanció y no quiere contacto, ha declarado con firmeza absoluta. La madre de Anita ha roto su silencio en una entrevista muy esperada. En un medio digital de gran audiencia ha contado su versión sin filtros. Irene asegura que desde hace más de 60 días no cruza palabra alguna. Ni llamada ni mensaje, ni siquiera un saludo mínimo por su hija común. Él decidió cortar toda comunicación y yo lo he respetado al pie de la letra. La joven valenciana habla con dolor contenido pero con claridad meridiana. Explica que el distanciamiento comenzó de forma gradual y sin explicación. Primero fueron respuestas cada vez más cortas y frías por WhatsApp. Luego dejó de contestar del todo y las conversaciones se extinguieron. Irene intentó contactar varias veces por el bien de Anita. Necesitaba coordinar visitas, temas escolares y asuntos cotidianos básicos. Pero Kiko Rivera optó por el silencio absoluto y sin justificación. Me duele mucho porque Anita pregunta por su padre casi todos los días. La niña de 7 años no entiende por qué papá ya no responde. Irene intenta explicarle con palabras que una niña pueda comprender. Papá está muy ocupado pero te quiere muchísimo, le repite con ternura. Sin embargo, la realidad es que Kiko no ha llamado ni escrito en meses. La madre de Anita asegura que no busca confrontación pública ni escándalo. Solo quiere que su hija tenga derecho a contacto regular con su padre. La niña merece estabilidad emocional y no este vacío tan grande. Irene desvela que Kiko ha incumplido varias veces el régimen de visitas. Llega tarde, cancela planes de última hora o acorta los encuentros. Aparece cuando le conviene para hacerse fotos y quedar bien. Pero el día a día, las rutinas y los problemas los llevo yo sola. La entrevista ha generado una avalancha de reacciones en redes sociales. Miles de usuarios apoyan a Irene y la llaman madre valiente y protectora. Otros defienden a Kiko y lo ven como víctima de una ex tóxica. La guerra mediática entre ambos lleva años sin tregua aparente. Desde la ruptura en 2020, el conflicto ha sido constante y público. Irene ha concedido varias entrevistas remuneradas contando su versión. Kiko responde con silencio o mensajes indirectos en sus redes. Sube fotos con Anita y frases de amor paternal que contrastan. La niña vive entre Madrid y Sevilla según el régimen de visitas. Irene denuncia que Kiko no cumple con la pensión alimenticia completa. Asegura que ha tenido que pagar sola colegio, ropa y actividades extras. Él aporta lo mínimo y cuando le apetece, no cuando toca. La madre de Anita pide que se respete el interés superior de la menor. Esto no es una guerra entre adultos, es la vida de una niña. Irene revela que ha intentado mediar a través de abogados sin éxito. Kiko Rivera se muestra esquivo y evita cualquier conversación directa. La joven madre asegura que no busca destruir la imagen de él. Solo quiere que cumpla como padre y que Anita tenga estabilidad. Mi hija no entiende por qué papá no contesta ni la llama. Le duele y a mí me rompe el alma cada vez que lo pregunta. La entrevista ha reabierto heridas que parecían cicatrizadas. El público se divide entre quienes apoyan a Irene y quienes a Kiko. Unos ven en ella a una madre luchadora que protege a su hija. Otros consideran que busca atención y dinero con declaraciones pagadas. Irene insiste en que habla porque Anita merece la verdad algún día. No quiero que crezca pensando que su madre cayó por miedo. Prefiero que sepa que luché por ella aunque doliera mucho.
La relación entre Irene y Kiko nunca fue fácil ni tranquila. Se conocieron en un programa de televisión y la química fue inmediata. Tuvieron a Anita en 2018 y la relación duró hasta 2020. Desde la ruptura el conflicto ha sido constante y muy público. Irene denuncia que Kiko usa a la niña para limpiar su imagen. Publica fotos con ella cuando necesita quedar como padre ejemplar. La madre pide que deje de airear temas privados en platós. Esto no es un reality, es la vida de una niña de 7 años. Kiko Rivera no ha respondido directamente a estas nuevas declaraciones. Su entorno asegura que está cansado de esta guerra sin sentido. Prefiere centrarse en Anita y en su propia vida profesional. Sube fotos con su hija y mensajes de amor que contrastan. Irene mantiene que la niña sufre las consecuencias de este silencio. Anita pregunta por qué papá no la llama ni le escribe. Le digo que está ocupado, pero ella siente que algo no va bien. La madre de Anita pide respeto y responsabilidad por parte de él. Deja de hablar de mí en televisión y céntrate en ser padre real. La entrevista ha generado división absoluta entre los seguidores. Unos defienden a Irene como madre protectora y valiente. Otros apoyan a Kiko y lo ven como víctima de una ex tóxica. La guerra entre ambos parece no tener fin a la vista. Cada entrevista alimenta más titulares y más audiencia. Irene Rosales ha convertido su dolor en contenido rentable. Sus entrevistas pagadas mantienen su nombre en la primera plana. Kiko Rivera responde con silencio o mensajes indirectos en redes. La pequeña Anita paga el precio más alto de esta guerra sin fin. Crece entre titulares, declaraciones y reproches constantes. Irene y Kiko parecen incapaces de cerrar el capítulo. Cada nuevo ataque genera más daño y más distancia. La hija en común sufre las consecuencias en silencio absoluto. El público observa dividido entre morbo y preocupación real. Irene Rosales alimenta la guerra porque le conviene económicamente. Kiko Rivera calla porque sabe que hablar solo empeora todo. Anita merece padres que se hablen sin cámaras ni titulares. Pero mientras dure el conflicto, la niña seguirá en medio. Irene ha hablado de nuevo y el fuego se ha reavivado. La frase, me ha sido infiel muchas veces y eso es muy duro, sigue resonando en miles de hogares y corazones rotos. Kazu no se echa para atrás y sostiene cada palabra dicha. Su verdad está dicha y la mantiene con la cabeza alta. Inti crece protegida por una madre fuerte y valiente. La polémica por Rosita es solo un capítulo más. Pero el amor de Kazu por su hija es eterno e inquebrantable. Esa es la única verdad que realmente importa ahora.